peb mus hlais peb daim nplej pawg ntseeg na. Coob kawg, ib tug ob tug peb plaub tsib rau ntau tuam heev na. Suav tsis txheeb lawm thiab na zaum no na. Tshuav qhov no puag tom ntug teb na, peb rov qab hlais txog qhov no xwb. No nplej no peb yog ib daim nplej uas tsoo na yom, yog nplej pawg ntseeg no yog pawg ntseeg faj khaum na. Puag saud no mus puag saum ub saum no, mus rau puag tid puag tod thiab na. Qhov no tseem mus rau puag lub vas hav puag sab tod thiab. Yog coj peb mus saib tod thiab na, ntau kawg nkaus li. Ntau kawg, puag sab tod puag tid lawm. Neeg coob npaum no hlais nplej diam lawm. Ua liaj ua teb ces peb Hmoob Nyab Laj na, peb Hmoob Nyab Laj ces peb tsis paub ua dab tsi ua nyiaj li, peb tsuas paub niaj xyoo niaj xyoo mus ua teb, luaj tag ncaws, ncaws tag txaws, txaws tag ces dob, dob tag ces tos siav ces hlais. Ub, khwv tiag tiag li. Peb Hmoob Nyab Laj ua neej poob qab kawg nkaus li na. Tib tsoom phooj ywg cov Hmoob thoob ntuj no peb Hmoob Nyab Laj mas poob qab tshaj plaws li. Peb no, yog, peb mus saib tom no seb peb hlais tag li cas tuaj na. Nyob rau tom no yog qhov qub qab peb hlais tag tuaj na. Nws puag tid ntau heev na, puag tid na, puag tid, puag tid puag saum no, luag nyob puag saud na, deb kawg nkaus li na, luag nyob saud, nrog nram no lub qab nyob puag nram ub, deb kawg nkaus li, deb tiag tiag li na, nyob puag nram no. Tus tim no na. No yog qhov tsua lawm, thiab yog qhov ntuj lawm. Qhov ob no ob lub qhov ntuj na. Ho lub qhov ntuj nrad mas loj heev tiam sis fab fab lawm, ho lub no ob lub me zog. Ob lub qhov ntuj na. Ob lub qhov ntuj no yog uas thaum lawv tias qhov dej sau no yom, sau kiag hauv no puag hauv ub, qhov ntuj puag hauv no yom. Tab sis ib zaug no ces kuj fab fab li no xwb, tiam sis hauv kuj tob hauv thiab ua tsis tau nplej, kuj tob mus hauv na. Peb Hmoob Nyab Laj lub neej ua liaj ua teb li no xwb mas khwv kawg nkaus lawm. Tus nyob ua liaj teb khwv tiag tiag li. Nram no yog Hmoob tej su, tej kawm mov noj lawm. Tej su tej kawm mov noj nyob tag huv nram no na. Ub, muaj qaib qus qua huv si na tej no. Me nyuam mos ab nyob tej no thiab. Ob tug me nyuam mos ab nyob no thiab. Hmoob Zoo thiab Ab Zim nkawd ntag. Muaj dev huv, Hmoob tej tsheb chaw noj su nyob tej no na. Tej tej su muaj mov hu tej kawm no si. Peb Hmoob Nyab Laj ces peb siv cov liag no hlais nplej xwb na. Peb siv cov liag no hlais nplej xwb. Twg ho pab saib no ho pab nias đăng ký na, lossis pab nias sub clip npe rau kuv thiab. Nyob zoo, zaum no peb cov ntseeg peb hlais nplej txog no yuav tas tam sim no. Peb mus xwm ua zaj zus no xwb, yav mus zoo luaj li. No mas yeej qig xwb, no mas yeej tas sai xwb. Zoo tiag tiag li lawm ib tsoom kwv tij phooj ywg saib sawv daws. Yog peb ua neej nyob toj siab no mas peb khov vam coob xwb. Coob li no mas peb tas sai tshaj plaws, zaum no peb twb hlais tag kis no mas kuv thaij peb qhov tas tom no xwb. Zaum no mas tag nrho npaum no. Zaum no mas puag pem luag los ti nkaus ntawm no ntag, hauv tiaj no nto plaws puag pem. Qig tiag tiag. Peb hlais them thiab mas ceev tiag tiag li na. Peb siv liag nkaus xwb. Peb ntshe muaj li uas yuav luag 30 leej na. Nyob zoo sawv daws.